Nih aku suapin ya. Lagi maaf. Sampai di perut aku sakit banget. Sebentar ya, aku toilet. Emangnya. Udah sayang, udah lega. Selamat makan. Selamat makan, sayang. Sayang maaf, pesan lagi. Udah, aman sayang. Kali ini udah tuntas. Aku ke situ ya. Oke. Aduh. Maaf ya sayang, udah lega sekarang. Kamu nggak mau ke rumah sakit aja? Kayaknya obat diarenya nggak ngaruh deh. Kamu masih mulus-mulus. Nggak usah ke rumah sakit, nggak apa-apa. Udah lega sekarang, udah tuntas. Ya udah. Ya udah sayang ya, sekarang kita tidur, udah aman. Oke. Miko! Kamu sengaja kentut depan muka aku, ha? Maaf, aku nggak sengaja, maaf. Aku udah tahan tapi, aduh, keluar lagi. Oh, Maaf sayang, maaf. keluar. Kamu tidur di luar. Masa di luar?